Sonido de ronquido. ¡Joder! ¡Qué puta rabia! Solo has escrito sonido de ronquido y ya en mi cabeza lo he escuchado y me ha hecho gracia. Es que es una mierda ser yo a veces, te lo juro, ¿eh? Solo el... Yo ya me lo he imaginado. Yo he hecho el resto. O sea, tú ni siquiera has hecho una broma. La broma la ha hecho mi cabeza.